Ithilĩkĩte mwendonĩ wa saa 1:30 sya wĩoo, na ũmũnthĩ nĩ wa katano, matukũ nĩ 12, nĩ mũthenya wa Jamhuri Day. Nĩna wĩkwatyo kana mũthenya waku nĩwethĩwa wĩ wa kwaĩla, nĩna ũkethya na nothokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti. Nthĩnĩ wa vilingi nĩthwa nditetheanĩsya nake Teresia Mwende, ũla ũkwĩtha akĩũnengelelw'a vilingi kwa nzĩa ya meko, na mbee nĩ maũvoo ala tũmanengie ũito. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na President Ruto kũtongoesya sikũkũ ya 62 ya Jamhuri Day kĩwanzanĩ kya Nyayo Stadium. President Ruto kũtalany'a maũndũ ala wĩthĩĩtwe ekĩte kwaĩlya ũĩmi, kĩsomo na ũiiti. Mũsumbĩ Ruto kũthingĩlĩĩla kwĩyumya kwake kũtw'ĩkĩthya Kenya first world country. Na ovisa mũnene wa malelũ Makueni kũkũlya ene nthĩ maeke kũanĩsya mbu atongoi maineena. Vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya, o tondũ twĩthĩawa na ĩkũlyo ya ũmũnthĩ yĩkũlya nthĩnĩ wa ũneeni wake kyathĩnĩ kya kũtanĩa Jamhuri, President William Ruto nĩwaweta silikalĩ yake nĩyaĩlĩtye kĩsomo, ũĩmi, ũiiti, ũkwati katĩ wa maũndũ angĩ. We nũkwĩtĩkĩlana nake nthĩnĩ wa ũneeni wake kyathĩnĩ kya kũtanĩa Jamhuri? President William Ruto nĩwaweta kana silikalĩ yake nĩyaĩlĩtye kĩsomo, ũĩmi, ũiiti, ũkwati na maũndũ angĩ. Nũkwĩtĩkĩlana nake? Tũma ũsũngĩo wa ĩĩ kana aiee nambanĩ ya 23915 kana mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkanĩlye. Twambĩlĩlya vilingi, President William Ruto nĩwatũmĩa sikũkũ ya kũtanĩa myaka 62 kuma Kenya yoyosea wĩyathi kũtangaasa matambya ala silikalĩ yake ĩkũnĩte myaka 3 kuma alika ũtongoinĩ. Ruto nĩwaweta kana silikalĩ yake nĩkũnĩte wĩa mwingĩ sektanĩ ya ũĩmi, kĩsomo na ũiiti. Ayasya kana kũvikĩa oyu Akenya mbee wa milioni 28 nĩmeyandĩkĩthĩtye walany'onĩ wa SHA. Meshack David na maũvoo. Aineena kĩwanzanĩ kya Nyayo kavinda ka sikũkũ wa Jamhuri ya mwaka wa 2025, President William Ruto nĩwaelesya maũndũ ala silikalĩ ĩkĩte ungu wa myaka 3. President aineena kũkonia maũndũ ma kĩsomo, nĩwaelesya myaka 3 mĩvĩtu maũndũ ma kĩsomo maendee naĩ, ta amanyĩw'a kusũa na ilasinĩ. Aiweta kana silikalĩ nĩyakĩte ilasi 23,000, amanyĩw'a kũkosa mĩkovo ya masomo ma ĩũlũ. Ũnyivu wa alimũ, aiweta kana silikalĩ nĩyandĩkĩte alimũ 76,000, na mwei ũkĩte alimũ mbee wa 100,000 nĩmaĩthĩwa mayandĩkwa. 3 years ago, education was in distress. Classrooms were overcrowded. Today, we have hired 76,000 teachers, and by next month, a total of 100,000 teachers, the largest recruitment of teachers in Kenya's history. We have built 23,000 new classrooms. President Ruto ĩngĩ nĩwakathĩĩe mũvango wa ũiiti wa SHA, aiweta Akenya mbee wa milioni 80 nĩmeyandĩkĩthĩtye mũvangonĩ ũũ. Ayasya yu kĩla mwene nthĩ ona ũla wa ũkwati mũnini no athi sivitalĩ na akaitwa. Aiweta kana silikalĩ nĩyandĩkĩte athũkũmi ma ndũanĩ ma ũiiti kana community health promoters 110,000 kũĩkĩĩthya kana kĩla mwene nthĩ nĩwakwata ũiiti vala vonthe ũĩ. For decades, universal health care was spoken of, but in our time, it is being actualized. We engaged 110,000 community health promoters who are now reaching millions who were once excluded, forgotten, and without access to healthcare. Today, over 28 million Kenyans are registered under the Social Health Authority, up from 8 million under the old system. Kũkonia ngalama ya mĩkalĩle, President William Ruto nĩwawetaa kana nthĩnĩ wa myaka 3 silikalĩ nĩyĩkĩte mũvango wa kũtheesya ngalama ya mĩkalĩle, ta kũtheesya thooa wa mbolea, no kana kũĩkĩĩthya kana nĩvethĩwa na ũsyaĩthya mwingĩ wa lĩu. Ayasya kana maũndũ ma ũĩmi mendee nesa, na aĩmi mena ũndũ wa kũtanĩa. Ĩngĩ aiweta mbee wa aĩmi milioni 7.2 nĩmekĩtwe mũvangonĩ wa kĩũmũnthĩ kũtetheesya kũmina na maũndũ ma wangangany'a mũvĩanĩ ũũ wa ũĩmi. Today we do. For the first time in our history, over 7.2 million farmers have been brought into the single national digital database. We now know who they are, where they are, what they grow, and what they need. And with that knowledge came the power, not for brokers, not for cartels, but for the farmer. This digital platform became and is the backbone of targeted support, including subsidized inputs, affordable credit, and modern extension services reaching real farmers directly. We lowered the cost of production. We brought the price of fertilizer down. And in so doing, we restored profitability to the smallholder farmer who produces over 70% of our food. Vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV, nĩĩtawa Meshack Nzei wa David. Twa maũvoonĩ asu, Mũsumbĩ William Ruto nĩwaendeea na kũthingĩlĩla mũvango wake wa kũtw'ĩkĩthya nthĩ ya Kenya katĩ wa nthĩ ila siendeeye kana kuma third world nginya first world country. Vala aineena nthĩnĩ wa kyathĩ kya 62 kya Jamhuri kĩwanzanĩ kya Nyayo mũsyĩnĩ wa Ilovi, aisye kana nthĩ ĩno ndĩtonya kũtw'ĩkĩthw'a first world country malelũ mayo me na mathĩna, na kĩtuminĩ kĩu silikalĩ yake nĩkwĩthĩwa yaĩlya malelũ kĩvathũkany'o vaa Kenya, o ũndũ ũmwe na kĩwanza kya ndeke kya Jomo Kenyatta, katĩ wa maũndũ angĩ. Osea Kĩmanzi na maũvoo. Aineenea kyathĩnĩ kya 62 kya Jamhuri Day kĩwanzanĩ kya Nyayo Stadium mũsyĩnĩ wa Ilovi, Mũsumbĩ William Ruto eweta kana nthĩ ĩno ya Kenya ndĩtonya ũtw'ĩka katĩ wa nthĩ ila siendeete kana first world ĩna thĩna wa malelũ, ayasya kana silikalĩ yake nĩkwĩthĩwa yaĩlya na kũthanzasya malelũ manene vaa nthĩ ya Kenya. History teaches us that no nation ever prospered on poor roads, inefficient ports, and congested airports. Modern transport and logistics drive productivity, reduce the cost of doing business, and creates trade, business, and innovation and investment hubs. Our 10-year roadmap on road, rail, ports and airports, and oil pipeline infrastructure includes the expansion of strategic highways connecting our major cities, industrial zones, markets, border points, and agricultural belts to move people, goods, and services faster, safer, and more affordably. Kavindanĩ kau, Mũsumbĩ nĩwasya kana kwaĩlya malelũ aa nĩkũtetheesya maũndũ ma mĩendele mĩsyĩ mĩnene vaa Kenya, o ũndũ ũmwe na kwaĩlya maũndũ ma ũtandĩthya. Aithingĩlĩĩla kana ĩngĩ nũkũthanzasya mũtambo wa mboki wa Kenya Railway kũthi isio kĩvathũkany'o vaa Kenya, o ũndũ ũmwe na kambuni ũla wa mauta wa Kenya Pipeline kũthi nthĩ mũtũi ya Uganda, o ũndũ ũmwe na kĩwanza kya ndeke kya Jomo Kenyatta. We have mapped out 2,500 kilometers of highway for dualling and 28,000 kilometers of road across the republic for tarmacking. With this, we are stitching our country together, linking towns to cities, farms to factories. We moved from promise to action when we officially launched the construction of the Nairobi-Nakuru Mau Summit Road and the Nairobi-Mai Mahiu Naivasha Road, an investment of over 180 billion in a modern 223 kilometer multi-lane dual carriageway delivered through a public-private partnership model. In February 2026, just in 3 months from now, we will begin extending the standard gauge railway from Naivasha to Kisumu and Malaba. and later in the year, extend the oil pipeline from Eldoret to Uganda, opening a new transport corridor with our neighbors and with the continent. At the same time, we will modernize Jomo Kenyatta International Airport and several other airports to enhance connectivity and ease the movement of people, goods and services. Ĩngĩ, Mũsumbĩ William Ruto nĩwasya kana nũkwaĩlya ũkwati wa Kenya kwĩka kumya syĩndũ sya mbaa ngetha nthĩ sya nza, ayathana kũseũvw'a kwa masilanga manene isio kĩvathũkany'o nĩ kana kwaĩlya nĩma na ũnyithya wa mĩũnda vaa Kenya. We must decisively shift our economy from dependence on imports to becoming a net exporter of agricultural products, manufactured goods, and value-added commodities. Kenya today spends nearly 500 billion shillings every year importing agricultural products. While we have reduced imports of maize, sugar, edible oil, rice, our progress is still constrained by the limitations of rain-fed agriculture. Ngĩrivoti ya vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV, Hosea Kĩmanzi. Twĩ maũvoonĩ asu nĩ kana President William Ruto nĩwatongoesya Kenya kũtanĩa sikũkũ ya Jamhuri ya 62 kuma Kenya yeeyosea wĩyathi, kyathĩ kĩla kyatwaĩĩw'a kĩwanzanĩ kya mathaũ kya Nyayo mũsyĩnĩ wa Ilovi na kũvikwa nĩ atongoi kauta na makili ma ene nthĩ. Ruto nĩwatũngĩa mũvea anzĩlĩlya ma nthĩ ĩno na ala mokitĩie wĩyathi, aiweta ũkũmbaũ wa atongoi aa nĩw'o ũvikĩtye Kenya vau. Joseph Kĩtheke na maũvoo. Saa 4:05 kĩokonĩ kya ũmũnthĩ, President William Ruto nũtonyeleile kĩwanzanĩ kya Nyayo mũsyĩnĩ wa Ilovi kũtongoesya maũtanu ma kũtanĩa myaka 62 kuma nthĩ ya Kenya yeekwatĩa wĩyathi kwĩ matukũ 12 mwei wa 12 mwakanĩ wa 1963. Aineenea kyathĩnĩ kĩĩ, Ruto nĩwatũngĩa mũvea atongoi ala masukumĩie nthĩ ya Kenya yĩkwatĩe wĩyathi, aiweta kana ũkũmbaũ woo nĩw'o ũvikĩte Kenya vau ĩvikĩte, na matambya ala moosie mayaĩ nĩ kwondũ woo, ĩndĩ nĩ kwondũ wa ũnĩ wa nthĩ ĩno. When he took the oath of office, Mzee Jomo Kenyatta warned us that independence would mean nothing if it did not improve the daily lives of ordinary citizens. Today, we gather not just to mark a date on the calendar, but to honor a legacy written in sacrifice, courage, and unbreakable resolve. A legacy forged by men and women who stared imperial power in the face and declared with unshakable conviction that Kenya would be free. Ĩngĩ nĩwaweta kana ona ĩtina wa atongoi aa kũnyamaaw'a, mayaakw'a ngoo, ĩndĩ maendeeie na kũkwatana mate kũsisya mĩsingi ya ũkavila kana ndĩni, kũĩkĩĩthya Kenya nĩyakwata wĩyathi. The road to our nationhood was carved by the unbreakable spirit of our freedom fighters, men and women who refused to bow to the humiliation of colonial rule. But what no empire could crush was their determination, resolve, and the unity of purpose. Across ethnicities, across regions, across class and creed, they became a force history itself could neither silence nor stop. President Ruto nĩwatũmĩa maũtanu aa ma Jamhuri kũmũkathĩa ũla waĩ minista mũnene mũtũtia Raila Odinga nũndũ wa kwĩyumya kũkitĩa demokrasia na ĩla Akenya mamĩtanĩaa nginya ũmũnthĩ. This generation of courage produced towering figures whose sacrifice expanded the democratic space we enjoy today. Foremost among them was the late Right Honorable Raila Amolo Odinga, a stalwart of our country's democratic journey, who left us just under 2 months ago. Raila devoted his life to the pursuit of freedom, justice, and peaceful coexistence. His courage, resilience, and unwavering belief in the power of the people shaped defining chapters of our national story and inspired generations to believe that change is possible. Maũtanu aa ma mwaka ũũ na ũla kĩeleelo kyamo kana theme nĩ kũkunĩkĩla matambya ala Kenya ĩkũnĩte sekitanĩ ya ũtalii, nĩmevikĩtwe nĩ President wa Ghana, John Dramani Mahama, na ũla nĩwe e mũeni mũnene wa ndaĩa kyathĩnĩ kĩĩ, Minista mũnene wa Uganda, Robinah Nabbanja, mũnini wa President wa Burundi, Prosper Bazombanza, mũnini wa President wa Kenya, Kithure Kindiki, Gavana wa Ilovi, Johnson Sakaja, Minista wa ũtalii, Rebecca Miano, katĩ wa atongoi angĩ. Today, we reintroduce Kenya to the world through a tourism manifesto. This generation will never pay fully the sacrifice and the debt of those who paid the ultimate price and sacrifice for the independence of our country. I bring you warm greetings from your brother, General Yoweri Kaguta Museveni. He was unable to come because Uganda is undergoing an electoral process. On this day, we pay respect to the memory of our forebears who fought for our freedom, and we do not take their sacrifice for granted. Joseph Kithangi, livoti ya vilingi wa maũvoo, Mũtongoi TV. Tũisonga na mbee, Martin Kitavi, ovisa mũnene wa ũkui kauntinĩ ya Makueni, nĩwakosoa mĩtuo ya kũwanĩw'a mbu kwa atongoi syathĩnĩ kũla kũnakũsĩwe syathĩnĩ ilĩ nene sya mathiko kauntinĩ ĩsu ya Makueni nthĩnĩ wa ĩlungu ya syumwa ilĩ. Eweta ta mũtuo wa kwonany'a ũnyivu wa ndaĩa na kĩsiĩi kĩnene kya maendeeo. Aineena kavindanĩ ka kyathĩ kya kũtanĩa Jamhuri sub-kauntinĩ ya Makĩndũ kĩla kyaendeew'a kĩsionĩ kya Syumĩle nĩ wodinĩ ya Ngumo kauntinĩ ĩsu ya Makueni. Nĩwaweta ward syonthe 30 sya kaunti ya Makueni nĩsyĩkũendeea kũtetheka na maendeeo kuma kwĩ Ngavana Mutula Kilonzo Junior yĩvo ward ya Ngumo ĩla ĩkwĩkwatĩw'a kũtetheka na kĩw'ũ kya mũlati mũnene wa kĩw'ũ kya Athi Tungunĩ ũla wĩ vakuvĩ kũminũkĩlĩĩlw'a. Ken Mũlinge na maũvoo. Nĩ kavindanĩ ka kyathĩ kĩĩ kya Jamhuri sub-kauntinĩ ya Makĩndũ kĩla kyatwaĩwe sukulunĩ wa mũsingi wa Syumĩle wodinĩ ya Ngumo kauntinĩ ĩĩ ya Makueni, vala Martin Kitavi wakosoa mũtuo wa kũanĩsya mbu atongoi syathĩnĩ ta kũla kũnakũsĩwe kyathĩnĩ kya mathiko kya ũla ũnaĩ minista wa ũtandĩthya kauntinĩ ya Makueni, Doctor Sonia Nzilani, kĩla kĩnaendee kĩsionĩ kya Yĩnzaũ Makĩndũ syumwa ilĩ mbĩtu na mathikonĩ ma ũla waĩ minista silikalĩnĩ ya Mwai Kibaki, mũtũtia Konzolo Mũnyao kĩsionĩ kya Mbooni. Aweta atongoi ala asakũe myanyanĩ kĩvathũkany'o maĩle ũnewa ũthei wa kũneena na nzĩa mbĩthĩanu ya kũleana na atongoi nĩ kwĩsĩla ĩlevenĩ. Kya mũndũ kĩosawa nĩ ũngĩ. And Musyoka has taught us that the government of the day has to be respected. You know, there are people who are going around, whenever somebody talks, unaanza kusema one term na maneno mengine hayaeleweki. And you have been advised very well. If you want that message to go home and to deliver it, go there and register. When the time comes, we'll give our message. But for now, the leadership, our president remains to be Ruto. Our governor remains to be His Excellency Governor Mutula Kilonzo Junior, and then the MP is Mutuse and so forth and so on. Currently, His Excellency, the president of the country, the Ruto, na no the resources. When he comes here, we need to give him the respect that he deserves. The time will come when we will mark for him if he has delivered or not. Vala iweta myaka ĩtatũ na nusu ĩtina wa Gavana Mutula Kilonzo Junior kũnewa ũthei wa kũtongoesya kaunti ya Makueni, wodi syonthe 30 sya kaunti nikwatĩte maendeeo. Wodi ĩĩ ya Ngumo vala kyathĩ kĩĩ kyatwaĩwe yĩkwatw'a kũtetheka na mĩlati kĩvathũkany'o ya maendeeo. Wĩvo mũlati wa kĩw'ũ wa Athi Tungunĩ ũla wĩ ndatĩkanĩ sya mũthya sya kũthela na ũkwaany'a kĩw'ũ wodinĩ ĩĩ, ĩla ya Kĩkũmbũlũ South na ĩla ya Kĩkũmbũlũ North. In this financial year, we are targeting to have a Syumile dispensary that will be renovated, and then we will work on Tunguni borehole, And we know very well that borehole has issues, and the administration has taken the matter and it's being addressed. I think the PMC was summoned and we are doing the audit on all that, and I know we'll get a solution. So we also have Mundani, Kikaoni to Mutande Road, and then Kiundwani Market is ongoing. Mũtongoi TV kuma Syumĩle, Ngumo, Kibwezi, kaũntĩnĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Na maũvoo asu make Mũlei Mũlinge, twose ĩkũlyo yitũ ya ũmũnthĩ. Nthĩnĩ wa ũneeni wake kyathĩnĩ kya kũtanĩa Jamhuri, President William Ruto nĩwaweta silikalĩ yake yaĩlĩtye kĩsomo, ũĩmi, ũiiti, ũkwati, katĩ wa maũndũ angĩ. We nũkwĩtĩkĩlana nake? Tambĩlĩlya ngalĩkonĩ ya YouTube. Ve mũndũ ũkwĩtwa Charles easya nĩ Lũũ Mũsya kuma Mwingi West. Ũsu wake nĩ ũvũngũ mũthei. Penda Liz Koki akasya hapana, hakuna kitu. David Mutinda akasya aiee, wengine kwake, ĩndĩ ti Kenya. Okay. Ngalĩkonĩ ya 23915, mũndũ eĩtwa Anna kuma Kitui easya vai kĩndũ ũtethetye. Ũngĩ akasya nyie nĩnaleana nake, ndaĩlĩtye kĩsomo. Ũngĩ akasya Mũtongoi TV Philip Mũlili wa Kalawanĩ yĩ nĩw'ĩte nesa ĩũlũ wa maendeeo. Nĩnalea nĩ Titus Mwongela Makueni wa Tema. Ũngĩ akasya nĩnaleana nake, ndaĩlĩtye kĩsomo nĩ Deno Pele Mũna, Eva Ĩsevinĩ. Ũngĩ akasya hapana. Ũngĩ akasya aiee, Ruto eĩka ũvumbasya andũ nĩ Deno Kathangaita. Na wa mũthya, Mũtongoi TV aiee vai kĩndũ na kĩsomo nĩ kya athwii. Mũndũ wa ũkwati mũnini ekwatye Ngai aki eĩtwa Buda kuma ngalĩkonĩ sya Katanga. Nĩ mũvea nũndũ wa mawoni na maũsũngĩo menyu. Endeea na ũtũtũmĩa woni waku nambanĩ ya 23915 kana mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkanĩlye. Twendete ũthyũmũonĩ, nĩtũsyokethetye. Na ũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya Thambalala. Mũndũũme nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ kĩveti. Ona ethĩwa mũndũ mũka eana nĩ mũnene, eana kĩembe, na mũndũũme maybe eana o toothpick, eka nĩtũmĩe ndeto ĩsu, nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ mũndũ mũka. Kĩlungu kĩla kĩkũkĩa kĩla Wathanthatũ kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo. Ethĩwa wĩkalaa thayũ ũkwenda, ethĩwa nĩ mwĩĩtu mũthenya ũmwe ũkatwawa, wĩthĩe wĩ ungu wa mũũme waku, wĩ ungu wa mũndũ, na ethĩwa walekilw'e wĩkae ũndũ ũkwenda, ũkathĩna. O na ethĩwa nĩ kwa kũkũna salute, we mũtambũe tu, nĩ kana kwĩthwe mũuo nthĩnĩ wa mũsyĩ, nũndũ nũũmena kũlea kũtambũlĩka. Na mavinda maingĩ kyo kĩtumi wĩaa ndakoa, nĩ kana mũmanyae o kyaũ. Kwĩkala life with a control. Nũndũ namba kwĩkale na control. Thayũ ndũtonyeka nĩ kũlekyu ĩtende ya nsou. Ĩitonye kũu. Ndũkende kwasya mwana nũkomete, na we waumoka, we waumoka ũthambe ũende wĩanĩ, mwĩĩtu awe aende akomelelye mwana vau. Yonthe, o mĩtũkĩ nĩmũtaanĩsya, wambĩĩe kwĩ depend. Na ethĩwa wĩsaa kĩ ũkwenda, ũkaĩa va? Mũsũvĩe na ndũkamwelekany'e na ũngĩ. Ũsu ũngĩ wonie kũya nza, nĩ mausũĩsya. Ũũ nĩwe atikoke. Atikoke. Ũtanu mũnene kwaku we mwĩkali wa Tala, yu sivitalĩ wa Nature Vital Wellness Center nũthengeeisye ũiiti vakuvĩ naku. Ndũkanyamae kũthi vaasa kũkwata ũiiti. Twĩ vaa wavĩtũka soko wa Tala, mbee wa kanisa wa ABC, kũng'ethanĩsya na kanisa wa PEFA. Ĩndĩ wenda kũkomana na Doctor Kitusawa, ethĩawa kw'o kĩla Wakelĩ, lakini manya kana tũvungũĩte kĩla mũthenya kwambĩĩa saa 2 sya kwakya nginya saa 12 sya ĩa wĩoo. Ũka ũkwate ũiiti. Nature Vital Wellness Center, your home of wellness. Mũsyaĩĩsya mwendwa, nĩtwasyokethya na nĩnaũthokya. Ene nthĩ kuma wodinĩ ya Mjambere Kisauni kũya kauntinĩ ya Mombasa nĩmakũlya silikalĩ ya kaunti ĩsu kũkalaata walany'o wa kũseũvya mataa ma isionĩ kana street lights nĩ kana kũmina syĩko sya ũvungũlu wa mũuo. Maneena kavindanĩ kala matwaĩĩsya kĩkalo na ũtongoi wa kĩsio kĩu wĩ mũamba na ĩkundi ya kũtetea haki sya mwene nthĩ ya Agenda Kenya, ene nthĩ aa nĩmawetaa kana kũkosekana kwa mataa syĩko sya ũvungũlu wa mũuo nĩsyĩkinyĩte mũno, vala ũmwe woo ũnowaiwe nĩ ing'endilĩ kyumwanĩ kĩmwe kĩvĩtu. Angelina Musee nũkũtũelesya. Ene nthĩ wadinĩ ya Mjambere nĩmakũlalamĩkĩa kũkosekana kwa mataa ma isionĩ kana street lights, na ala mekalĩte kwa kĩlungu kĩasa matevo na kũsukumĩĩsya syĩko sya ũvungũlu wa mũuo. Ni jambo la kusikitisha. Hivi majuzi tulimpoteza mmoja kati ya majirani zetu. Aliathiriwa na vijana wahuni na kwenda kupoteza maisha yake. Hii yote ni kwa sababu ya kutokuwa na usalama, na usalama mwanzo unaanza mimi na wewe, alafu inafuatia hizi taa za mulika mwizi ambazo ziko. Nĩmakũweta kana nĩmanyamaĩkaa mũno masaanĩ ma ũtukũ kavindanĩ kala maumĩte mawĩanĩ nĩ kũkosekana kwa mataa asu, vala yu maweta kana ũmwe woo nũnooaiwe nĩ nzangili kyumwanĩ kĩvĩtu. So sisi kukusanyika hapa ilikuwa ni kuleta malalamiko kwa ward admin, kuwaelezea ni jinsi gani tutasaidiana na wao, ama sisi kama jamii watatusaidia wakati tunaenda katika hii festive season. Kuna wanabiashara ambao wanafanyanga kazi hadi saa 4 za usiku, saa 5. Sasa huwa hawawezi fika hadi hiyo time kwa sababu taa hamna. Wale ambao wanafanya kazi usiku, wenye bodaboda pia wanaogopa hadi kutufikisha huku kwetu vichochoroni. Ya kwamba mimi nakushukisha barabarani, wewe nenda. Sasa wewe ukienda, roho iko mkononi. Upate na wale askari ambao wanachunga pale uwanjani, matukutuku, ndo akusindikize, na si bure. Yu nĩmakũlya silikalĩ ya kaunti ya Mombasa kũkalaata kũseũvya mataa asu nĩ kana mũuo ũvikĩe kũsyoka kĩsionĩ kĩu. Na jana yenyewe hapo kwangu, nyumba ambazo naangalia mimi, kuliibiwa engine ya gari hapo. Iliibiwa kama saa 7. Kuna visa vingi ambavyo unasikia vijana wa mapanga wanapiga watu sababu hakuna taa. Kuna mzee mmoja alikuwa anaitwa David ambaye ashazikwa, alipigwa vibanga, akauliwa. So, masuala ya mataa kutokuwa inachangia sana. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee. Ungu wa mwai ũmwe mbee wa masukulu kũvingũa kwa tamu wa mbee wa kalenda keũ ka masomo mwakanĩ twathi, asyai kĩlĩonĩ mbunge kya Kibwezi East kauntinĩ ya Makueni nĩmatetheka na ilovia sya bursaries kwĩ amanyĩw'a ma masukulu ma sekondalĩ. Aineenea wodinĩ ya Thange kavindanĩ ka ũmbano wa mũthya wa ĩseso yĩĩ yĩla yĩthĩĩtwe yĩendee kwa mĩthenya ĩna, kĩatĩanĩsyo nthĩnĩ wa wodi ina sya kĩlĩo mbunge kya Kibwezi East. Mũmbunge wa kĩlĩo mbunge kĩu Jessica Mbalu nĩwaweta kĩĩ nĩ kĩeleelonĩ kya kũolela asyai ala aingĩ mavinyĩĩwe nĩ ũkwati wa mũio wa fees kavindanĩ ka mũvungũo wa masukulu. Vala ũmbũla no kwĩthĩwa ya ilovia ta ii sya bursaries kwĩ amanyĩw'a ma imanyĩsyo sya ĩũlũ kyumwanĩ tũendete. Mũlei Mũlinge na maũvoo. Nĩ kavindanĩ kala watongoesya wany'a wa ilovia sya bursary isionĩ sya Maiku, Thange na Utithi wodinĩ ya Thange kĩlĩo mbungenĩ kĩĩ kya Kibwezi East kwa mũthenya wa kana kĩatĩanĩsyo, vala Jessica Mbalu aweta kĩeleelo kyake nĩ kũolela asyai mũio wa mathiĩ ma fees mwakanĩ wa ĩmbĩ wa kalenda ka masomo. Mũno ĩtina wa silikalĩ kwĩsĩla mũvea wa kĩnandũ kũweta kana yĩna ilovia mbĩanĩu sya kũũngamĩa kĩsomo kya mana masukulunĩ ma sekondalĩ. Na ĩngĩ kũoleka kwa ilovia ila silikalĩ ĩnenganae masukulunĩ aa ma sekondalĩ kũũngamĩa kĩsomo kĩu. Very soon, kambĩĩsya public participation ya quarterly ya bursary mũkaumĩla nĩ kana masavu maingĩ ũkwĩkwa wĩthĩe nĩ syana nĩmakwata, maĩ nakwata. Lakini kwenye nimetembea kwote, measya atĩ, ndĩsĩ mwĩw'a ata. Tikanengane o sukulu ũsyo vakuvĩ ũvingĩwa kana o vandũ o vandũ. Na tũinenge kĩla mũndũ o kakese. Wanga ũla ũngĩ kĩla nyũmba kyaũ? Kau nĩ kaseo kana nĩ kathũku? Vandũ va mbee nĩnengeaa me vaa mbee 10,000. Na nditia ala me vaa ĩtina. Mwĩona ata vau? Mwĩona ata vau? Ala mũnengete January. Kawĩsa kwetewa January, ũkatata wolilwe kana ũthei. No nginya tũkwatĩlĩle. Ona mwalimũ ti ũmũnene ũkamwĩa no nĩsĩ no ngũete o ngili ingĩ itatũ, kana ti ũw'o? Na Yesu asifiwe. Amen. Jessica ayumbũla nthĩnĩ wa ilungu ya kyumwa kĩmwe kyũkĩte nũkwĩthĩwa ayaa ilovia sya kũkwata mbau kĩsomo kya amanyĩw'a ma imanyĩsyo sya ĩũlũ sya universities na colleges. ala ndĩvi syoo sya kĩsomo ũnengelekile kumana na mũvango mweũ wa silikalĩ wa kũũngamĩa kĩsomo kya imanyĩsyo isu. Vala naumie Kĩnangũ, nĩw'o nesĩlile vaa, na nauma vaa naenda Machine. Na namwĩa mboyei mũno vyũ, nĩkwate mbesa ii siprocessiwe mĩtũkĩ na nimeleta. Amen. Ndiũkĩte ũvanda nimeleta. Kaĩ na ũsu wenyu. Na tumesema university na college hata tumepata. Tutawapatia hii wiki inakuja. Ndio inatuimeta. Nĩkenda January wakirudi shule, mzazi akuwe amepunguziwa at least na bursary, na tumuongezee school fees. Ni sawa sawa? Nĩtha noka, nĩwaĩla kĩtumĩa twombanĩa vaa. Nĩtha noka vu. Mũtongoi TV kuma Ũtithi Thange, kaũntĩnĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Tũisonga na mbee nĩ kana auctioneer ũmwe kwa ĩsyĩtwa Ezekiel Kĩminza nĩwakũlya silikalĩ ĩkunĩkĩle na ĩyumĩlya kĩtumi kĩla ĩtinga yĩmwe yĩsiĩwe kĩsesenĩ kya volisi kya Nzambanĩ, o na ĩtina wa kwĩthĩwa yatewe. Kĩminza easya ta waatĩĩe myamũlo ĩla yaĩlĩte kũthoosya ĩtinga yĩu, ta kũtangaasa kũthoosya ĩtinga yĩu, kũmantha mũthooa mũseo, na kwĩtĩkĩlw'a nĩ koti kwosa maovisa ma volisi kuma Kibwezi mayumasya ĩtinga yĩu kuma ndũanĩ. Ĩtina wa ĩvinda ĩnini, Kĩminza easya ta wakwatie simũ kuma kwĩ OCS wa Kibwezi, aimwĩa nĩwakwata mwĩao kuma ĩũlũ wa kũsiĩĩa ĩtinga yĩu, na yu Kĩminza easya ĩtambya yĩĩ ta yĩendete ũtee na mĩao, ayasya silikalĩ nĩyaĩlĩte kũelesya kwa umĩlu vala kana kĩla kĩendeeye. Onesmus Kyalo nũkũtũelesya. Auctioneer Ezekiel Kĩminza nũkwenda silikalĩ ĩelesye nĩ kwa kĩtumi kĩva ĩkwatie ĩtinga mũthemba wa excavator na ĩla yũngamĩtwe kĩsesenĩ kya volisi kya Nzambanĩ ĩla ĩkĩtw'ĩ kya ũmĩlonĩ wa sua ĩtina wa kũkwatwa ĩyoo yelekele kwa mwene ũla ũnavikie na kwĩthooa. Kĩminza na ũla ũnathooisye ĩtinga ĩĩ nĩwaweta kana anaatĩĩe mĩtalatala yonthe ya kĩmĩao kwĩ vo kũtangaasa wandanĩ ũthoosya wa ĩtinga ĩĩ na ĩla ĩnatavĩtwe nĩ loni kuma kwa mwene na akwata mũthooi waw'o na kũkwata lingĩlĩa kuma kotinĩ, vala ũnanengwe maovisa ma volisi kuma Kibwezi no kana kũthi kwosa ĩtinga yu na vala ĩnaũngamĩtwe ku kauntinĩ ya Makueni na mũvaka yambĩĩsya savalĩ ya kũthi kwa mwene. Nanengiwe warrant Makindu Court na no ne execute warrant na serve notices. O ĩndĩ sheria ĩtwala ũtata auctioneers. Na namina serve notice, natangaasa kwa newspaper, na nakwata athooi nathoosya ĩtinga, excavator ĩtinga, na nathoosya, nathi kotinĩ nanengwe police escort order, nũndũ kũload ĩtinga ĩsu vala yaĩ, vayaĩ vandũ vaseo na kwaĩ na tension. Nathi nanengwa polisi ĩyo. Nathi na load. Nakua ĩtinga yakwa nthĩanĩ. The same OCS wa Kibwezi, Mister Mwangangi, akũna simũ asya nĩwakwata simũ kuma above, na ĩtinga ĩsu ndĩanĩe kũthi vandũ. Kĩminza nĩwaweta kana savalĩ ya kuma Kibwezi yambĩĩsye ĩtina wa kũnengwa maovisa ma ũsesei nĩ OCS wa Kibwezi, no kana kũũngamĩa kumaalũkya kwa ĩtinga yu ndatĩka mbũthũ yambĩĩsya ndambũka ya kumaalũka kauntinĩ ya Makueni. Nĩvo anakwatie simũ ya OCS ũsu ĩngĩ amwĩa kana nĩwakwata livoti kuma ĩũlũ na ĩtinga yu ndyaĩle kũthi vandũ, kĩndũ kĩla kĩnaetie mokũlyo. Na OCS anambĩĩsya nzĩa syonthe sya kũtata kwenda kũsiĩĩa ĩtinga ĩsu ĩkumaalũke kauntinĩ ya Makueni, na ĩla ĩneethĩĩtwe nayo yambĩĩsya ndambũka vala ĩkwatĩwe kyũlũnĩ ĩla ĩ Nzambanĩ vaa kĩtui kya ũmĩlonĩ wa sua, na yatũngwa kĩsesenĩ kya volisi kya Nzambanĩ vala yũngamĩtwe mũvaka oyu. Ĩloli yathi, OCS wa Kibwezi aumie ku ũtukũ, ooka esa ũkwata ĩloli vaa kyũlũnĩ, na polisi sya vaa Kĩtui syonthe, ve Land Cruiser mbovu itano isiĩe loli ĩsu. Kĩminza aiweta kana ĩtambya yĩĩ nĩyĩvũthisye vanene ũtw'ĩo wa koti na enda silikalĩ ĩelesye nũũ ũla umisye mwamũlo wa kũsiĩĩa ĩtinga yĩĩ ĩikavikĩe mwene. Nĩkĩ maovisa ma volisi makũtũmĩa mwamũlo wa kĩmbithĩ ũte na sheria, kĩndũ kĩla kyetie mokũlyo? Ĩtinga yĩĩ ĩkwatw'e katĩkatĩ wa kyalo kyayo kya kũthi kwa mwene na ĩla ĩnathooiswe nĩ auctioneers. Lori ya mwenye mali amenunua iachiliwe iende, ule ana kesi ende kotini Makindu, alishindwa kesi, aka-appeal, apambane na koti, koti kumpa leniency, tutajua vile itaenda. Lakini kwa saa hii, hakuna order, hakuna nothing. Kila kitu imeuzwa na mali ni ya mwenyewe. Sasa mali iachiliwe iende kwa mwenyewe. Ndilivoti ya Vilingi wa Mauvoo Mũtongoi TV, nĩtwa Onesmus Kyalo. Tũisonga na mbee nĩ kana mũsili mũnene wa makoani kotinĩ wa Mombasa, Gladys Olimo, nĩwaumya mwamũlo wa kũsiĩĩwa kwa esilĩlw'a mũonza ala mekĩwe mbĩnĩ maikonanw'a na kũkua ndawa sya kũmila mũthemba wa methamphetamine, ila syĩ na ũtalo kana syĩ na lato wa silingi milioni 129. Ũu nĩ kũatĩanĩa na ũkũlyo kuma kwĩ mũvĩa wa kũkitana na ndawa sya kũmila wa Anti-Narcotics kwenda kwongeleelwa mĩthenya ĩngĩ 10 kũmina ũkunĩkĩli woo. Esilĩlw'a aa makomilwe kotinĩ matukũ 22 mwainĩ ũyũ, ala nĩ mevo maovisaa ma ita sya kĩw'ũnĩ Duke Nyamwaya, Jumwa Mwinyi Faki, Michael Kariuki, Elijah Bogo, James Ekiru, Abdul Riman Salad na Abdul Rahman Abdi Kuno, ala meekĩiwe mbĩnĩ matukũ 11 mwainĩ o ũyũ. Yeah, but what I was responding, Your Honor, if you allow me, is that the regional officer that Ms. Ogale is suggesting should be present is based at the regional headquarters next to State House. Geographically, it would be impossible to see someone. The regional in charge? Anti-narcotics unit is housed at the regional DCI headquarters in the opposite end of town after State House. Your Honor, therefore, to see someone at the port in his presence is to say we will not see them. Your Honor, at the port police station, Your Honor, at the port police station, there is an office and officers working under anti-narcotics unit. I therefore suggest that a proper direction would be we see them in the presence of an officer of anti-narcotics unit, particularly the ones at the port, because to get this man at the regional headquarters and to take him to port so that you may talk to a suspect or you may send a loads to a suspect is to tell us we won't be able. Well, just one addition. The court of law. Barabara kabisa, nĩ saa saba iwanzanĩ nthĩnĩ wa Mũtongoi Mathaũnĩ vaa mĩtambo ya Mũtongoi TV, ĩla nĩ ngwatanĩo Mũkamba nyambĩta nĩlĩnze mwatambĩa na mathaũnĩ kana yu kĩwanza kyeũ kya ũthaũkĩa kya Talanta City Stadium, na kĩla kĩendee na wakwa mũsyĩnĩ wa Ilovi, waki wakyo wathela mweinĩ wa kelĩ mwaka nĩtwendete, kĩkethĩwa kĩyĩtwa ĩsyĩtwa ya Raila Odinga International Stadium. Ũu nĩ kũkwatana na President William Ruto nthĩnĩ wa ũneeni wake kwĩ ũmũnthĩ nthĩnĩ wa kyathĩnĩ kya 62 kya Jamhuri, vala o ĩngĩ President Ruto waumbũla kana mwaka twendete kĩwanza kya Nyayo Stadium ĩkethĩwa kĩyĩkĩwa mũnĩ ĩla ĩsĩwe ta Canopy. Ĩ livoti yatawe. Mheshimiwa Rais, tunajua kwamba mwaka ujao, sherehe hii itafanywa katika uwanja mpya wa Talanta ambayo unaendelea kule Lang'ata Road. Sijui kama utatukubali. Na sisi kama watu wa Nairobi tunakuomba uwanja huo uiite Raila Odinga International Stadium ili kumkumbuka baba wetu ambaye alituacha. Hii uwanja ya Nyayo Stadium, nyinyi mnajua yale maneno tulifanya kule Kasarani. Tuliweka paa ama uvuli ili wananchi wanapokuwa hapa wasipigwe na jua. Mimi nataka niwatangazie ya kwamba kuanzia Januari hii Nyayo Stadium vile vile tutaweka canopy. Hii ni mara ya mwisho wananchi kuwa hapa wakipigwa na jua. Tukisonga mbele, hii kiwanja pia itakuwa na kivuli. Vile vile, tunakamilisha ile kiwanja ya Talanta pale Jamhuri. Mnajua kazi kubwa ambayo imefanyika pale. Ni kweli ama si kweli? Na nimesikia yale gavana wa Nairobi amesema, ya kwamba ile uwanja wa Talanta ipatiwe jina gani? Ati mumesema ipatiwe jina gani? Mumesema ipatiwe jina la Raila Amolo Odinga International Stadium.